Malakapsus, malakapsus sira hotu, ida-ne'e mak informasaun kona-ba Katong, rapper ne'ebé maka ho nia talentu ne'ebé maka kapás, nia bele ho inisiativa atu promove nia talentu ne'e ba iha mundu internasionál liuhusi múzika genre rap ninian. So, ya, ita husu hela informasaun ida-ne'e, ita ba informasaun daruak ninian. Ya, informasaun ida-ne'e mós interesante tebes. Tanba saida ha'u dehan interesante, tanba iha ne'e, ya, informasaun daruak ninian ne'e halai liu ba labarik ki'ikoan. Children, you know, guys. Labarik ki'ikoan ne'ebé mak iha talentu ne'ebé maka kapás tebes. Ne'e mós la halai liu ba buat seluk ida. Nia ba drum. Oh, wow, drum. I ita hatene katak durante ne'e ne'e ema boot maka baibain halimar drum, ou nia iha hobi drum, maibé agora labarik ki'ikoan ida ho idade 9 anos, nia bele halimar drum. I ita hatene katak dala barak labarik ki'ikoan sira gasta loos nia tempu ba halimar hamutuk. Ou ita-boot hatene katak, ita hotu hatene katak labarik ki'ikoan sira ne'e biasa hakarak ne'e halimar, halimar de'it. La iha hanoin atu iha hobi drum ka, kanta ka, saida ka. Maibé ho labarik ki'ikoan ida-ne'e idade 9 anos, nia iha inisiativa, nia iha hakarak rasik atu halimar drum. Wow, halimar drum no mós iha nia hobi seluk tan taekwondo. Wow. So, ha'u lakohi ko'alia barak liután kona-ba labarik ki'ikoan ida ne'ebé ho cute tebes. Di'ak liu ita bá haree hamutuk. Check it out. Sista, dala barak labarik ho idade ki'ik gasta tempu barak liu ba halimar ho nia kolega sira. Maibé Fitun, drummer ki'ik ida-ne'e gasta nia tempu barak liu ho baku drum duké halimar ho nia kolega sira. Ya, tempu Fitun ninian ba loron ida sempre prenxe full ho atividade oin-oin. Além ne'e, Fitun mós husik nia tempu balu ba iha atividade estra taekwondo ninian. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Hi, Sista. My name is Fitun Vidal Pereira John, and I am 9 years old. I am school in Heritage International School, Bidau Kadirihun, and I live in Kumor, Kampung Baru. My friend always call me Fitun Drummer because my dad always support me. My dad support me until I like to play drum. Treinu oras ida selae kalan. Selae kalan foin mak treinu. Ha'u segunda, sesta, ho kinta. Loron ba leten treinu taekwondo, selae halo ha'u-nia TPC. Husi nia aprezentasaun baku drum, Fitun hetan sertifikadu apresiasaun hanesan drummer cilik iha Timor-Leste. Kolega sira labele moe atu hatudu talentu, labele moe hatudu nia talentu de'it ba ema seluk. Hodi ema bele fiar ó. Bele ta'uk atu aprende. Treinu nafatin. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Mateus Freitas ka ema bolu Teacher One, mak manorin husi Fitun. Tuir Mateus, atu hanorin labarik ho idade ki'ik tenke mai ho pasiénsia tanba hasoru labarik ho idade ki'ik, ida ne'ebé nia karakter la hanesan ho ema boot. Ha'u hanesan manorin na'in ba Fitun, liuhusi nia talentu iha arte múzika nian, liu iha drummer nian. Iha karakter ne'ebé maka atu hanorin Fitun ne'e, ita presiza pasiénsia uitoan tanba iha ita-nia karakter tenke pasiénsia barak, tanba ita hasoru loos labarik ne'ebé mak idade sei ki'ikoan, entaun ita-nia pasiénsia tenke ser fuan boot duni, ita la tuir sira-nia hakarak. Iha momentu nia hakarak halimar, ita husik uitoan. Ita nene uitoan, ita break uitoan, ita halimar tiha nia. Foin ita dada fali nia, mai tama fali iha, fokus fali ba iha ninia múzika ne'ebé mak nia hakarak atu treinu iha drummer nian, espesiál iha drummer nian. Manorin Fitun hateten, maske Fitun idade ki'ik maibé nia hili liu genre metal wainhira baku drum. Genre ne'ebé mak nia foti liu iha drummer ne'e, nia paling gosta liu mak genre metal. Ne'ebé mak aas uitoan. Ne'e genre ne'ebé mak ema keras uitoan, ne'ebé ema hotu-hotu balun, ema ita-nia mãe sira, pai sira balun ne'ebé mak idade ona, sira ladún gosta uitoan. Maibé labarik ki'ikoan hanesan Fitun, ha'u mós gosta ne'e, tanba nia tertarik uitoan ba genre ne'ebé mak. Tanba genre metal ne'e, nia presiza ita-nia skill. Skill drummer ne'ebé mak tenke ser di'ak. Liuhusi ita-nia ain nian, iha pedál, tanba pedál la'ós ida de'it, ne'ebá iha pedál rua, double pedál, ita sei treinu double pedál mós. No mós iha tékniku oin-oin ne'ebé mak ita sei presiza treinu tan. Iha ne'ebá, momentu ne'ebá nia treinu, iha dezafius ruma, tanba dezafius ba múzika ne'ebé mak nia foin atu rona. Entaun, iha ne'ebá nia dezafius uitoan oinsá atu dere oinsá, pedál ne'e atu tebe oinsá, sei dezafius ne'e. Maibé agradese tanba ninia daya tangkap ne'e di'ak tebes. Wainhira ita fó liu uitoan, oin nia la konsege halo, bainrua ka aban sira ne'e ó mai fali, nia komesa, nia kan hela iha uma kala mesak treinu, entaun ita mai fali, lakleur nia mesak hatene tiha ona. Entaun fasil tebes ba nia atu estuda ba iha genre metal nian. Iha oráriu ba nia treinu ne'e iha dala tolu karik. La sala dala segunda, kinta ho sesta. Tanba iha biasa iha grupu ne'ebá ema fó durasaun. Maibé mai fali uma ne'e durasaun konforme ami de'it. To'o nia kole nia para, entaun para ne'e. Oke. Ya, tuir ninia vontade de'it, sin. Ha'u hanoin katak difisil ba nia laiha ona karik. Tanba nia hanesan ema bolu hela de'it nia ba iha palku leten, entaun nia malah nia kontente liután, hakarak entuziazmu, hakarak sa'e nafatin palku de'it. Ne'ebé nia sei, agora ami sei prepara hela ba nia ba iha eventu ne'ebé mak família Klan sira sei prepara, di leten dia Lil Drums Day atu komesa, entaun Fitun mós sei performance ne'ebá. Inan husi Fitun la'ós de'it orgullu ho oan nia talentu, maibé mós agradese tanba grasa ne'ebé mak fó ba nia, liuhusi talentu ne'ebé mak nia oan mane iha. Ha'u hanesan Fitun nia inan, ba ha'u sente orgullu boot tebes, i orgullu boot tebes ba ha'u, tanba ha'u la hatene katak ha'u-nia oan ne'ebé ho idade ne'ebé tinan 7 nia bele baku drum. Orgullu boot ba ha'u nu'udar inan. I agradese tanba ho talentu ne'ebé mak nia iha, halo hanesan suporta ne'ebé mak hanesan nu'udar inan ida hakarak ha'u fó nafatin suporta ba nia de'it ho talentu ne'ebé mak iha. Ba inan-aman hotu, karik iha oan ne'ebé mak iha talentu, la'ós de'it ba drummer maibé iha buat seluk, talentu seluk, favór suporta nafatin sira, liuhusi, labele hanoin de'it husi hanoin dehan, hanoin, atu hanoin buat ne'e hanesan buat boot ida ba ita atu labele halo tuir labarik sira-nia hakarak. Maibé hakarak ida ne'ebé mak sira-nia hakarak ne'e ba sira-nia futuru ne'ebé di'ak. Jadi husu ba inan-aman atu haree labarik sira-nia bakat ne'ebé mak husi sira ki'ik, i suporta nafatin sira to'o sira-nia futuru. Oke sista, no mós ba alin ki'ik-oan sira, duké halakon imi-nia tempu ho atividade la importante sira, di'ak liu sai hanesan belun Fitun ne'ebé mak inklina an iha arte hanesan drum no seni bela diri taekwondo. Oke, keta haluha fase liman beibeik ho sabaun, uza máskara no mantein distansiamentu sosiál. Yap, sista doben sira, ohin ha'u dehan mak naran sira Fitun. Wow, Fitun la, ita dehan katak Fitun la'ós nabilan de'it ke lalehan, maibé nabilan mós iha rai. Asik. Yap, ba alin ki'ikoan sira ne'ebé mak iha talentu, lalika gasta de'it ita-boot sira-nia talentu ba halimar de'it. Maibé ba alin ki'ikoan sira ne'ebé maka iha talentu ne'ebé maka hanesan ho Fitun, espresa nafatin ita-boot sira-nia talentu, oke? Di'ak. Ba maluk sista doben sira hotu, ohin ba informasaun ohin loron ninian, espera katak inspira nafatin sista doben sira, katak ita talentu ne'ebé mak ita-boot sira iha, lalika moe atu hatudu maibé espresa nafatin ita-boot sira-nia talentu. I lalika moe atu hatudu tanba saida, lalika dehan katak ha'u-nia an ne'e ha'u labele ida. Lalika kompara ita-boot sira-nia an ho ema seluk maibé haree imi-nia past self, imi-nia pasadu ne'e hanusá. Oke, di'ak, ida-ne'e mak minutu balun nia laran ha'u maluk ona ita-boot sira. I ha'u lakohi haluha atu hatete nafatin ba maluk sista doben sira hotu katak ohin ha'u hatete tiha ona katak ita iha ona transmisaun lokál husi virus, coronavirus ninian, COVID-19. So, ba maluk sista doben sira ka timoroan tomak, espera katak ita-boot sira nafatin iha distansiamentu sosiál, kumpre nafatin protokolu saúde ninian, uza nafatin máskara, fase liman ba beibeik, i ba sista doben sira ka ba maluk timoroan sira ne'ebé mak la iha atividade atu halo, mantein nafatin iha uma, stay safe, oke? Di'ak, no mós ha'u la haluha nafatin agradese ba mana Lita Gallery, obrigada barak ba roupa ne'ebé mak ha'u uza ohin loron nian, kapás tebes, espera ba oin kolabora nafatin ho programa Sista. Oke, di'ak, keta haluha asiste nafatin programa Sista iha loron domingu tuku 8 kalan, agora muda ona oras ba tuku 8 kalan, oke? Asiste nafatin programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Tchau, tchau!